Nührüti khüta pümyaro, lungdire nührü apüm tsü du pümyale konü. Ihsa lockdown thsachonü nyali ihsa müshirta, tangi sala nührü kula pümde, mami papa rü yo yocho nyi püm konü listen müsi choki. Ihsa nyebi li müshirta de, Miss nü nührü ta mung khang ta khütang nü la trota ya mung. Maso. Bye. Müi azarüti, Tsingrangba chomang la nührü apüm tsü linung lungdire. Nührü apüm turü yocho nyi, lesson mükapyang chinü, khunguchi la sü trota lisohnyüre. Ihsa müshirta chinyi, pangkhidang nü la lümcheh tsüta linung, ko bekhyah atsa la zanü ihsa shirta, Tsingrangba nengsenung, lungdinung. Maso. Bye-bye. Hi, azarüti, Sunday School students apüm te salam chomüchire. Nührü apüm akang tsaying linung re. La, specially tsakang yo class yang ata 1 la student nührü thali titasi enroll thsanü, bekhyah aza thsa 7 March lanü 2nd May tasi class kyo amüwa uko. Nührü yocho nyiba, nührü saying kang li atsa, nührü romi atsingse, lede lümkehnü lire. Ihsa müsirüta nyi classroom la nührü yocho nyicho roh-i, nührü palu ali thsa, lili la, turüti te ko ala thsa, nührü studies la, well discipline, saying kang li, tsau la lire. Hiba pandemic crisis bekhyah, tsürü müzanung, khümtangnung, khümcho linung, ihsa anguchinung, lede lümkehli, Tsingrangba lümchung thsa kang bekhyah münya liba ihsa nyichonung, tonung, sirütanung, lümkehlile, ihsa müsirütasi Tsingrangba-nü chonung liba. Stay home, stay safe, and take care. Bye-bye. Hello, All Star Class 3 azarüti, nührü apüm khüta liro, nührü sir nü nührü te te lümshere, nührü te miss thsare, nührü apüm ataurü yocho nyiba tsünü pümyanü, bekhyah tsü la ihsa apüm shirütanung. Bye bye. Hi, All Star Class 2 student ti. Madam nü lungdire, nührü classroom la khüta ayocho nyinü pümro, hütsüri sü palu kula du yo la ayocho nyinü pümleba. Ihsa anyali müshirta, dangi sü thali sü anyi müshirta dashi, sü chah sü thsanü amütsanü do ho dingba. Nührü nü sü lede, dangkhidangnang la, madam nü ta lümchehchang, madam nü sü lede, nührü nü ta dangkhidangnang la lümchehchang. Hello, azarüti, nührü atümung tsü du linung ko lümchire, ihsa lockdown thsacho konü anyali müshirta, dangi sü Tsingrangba lümcho thsakanü, ihsa atümung tsünü shirtanung, de ihsa müshirta kala, nührü atümung turü yocho nyinung, ko ihsa atümung nü, Tsingrangba te chingeda linung nü kapnung, Tsingrangba nü müwajüng, maso. Bye bye. Hello, azarüti, tsü du lileba lümchire. Ihsa lockdown thsacho konü, anyali müshirta, dangi lümchire. Ihsa Tsingrangba lümchung thsakanü, ihsa tsünü shirtanung, ihsa müshirta kala, nührü atümung turü yocho nyinung, konü ihsa khüdunü khüdu, dangkhidangnang la de program. Bye. Hello, azarüti. Tsangi limih wara konü, Sunday school ko child mülicho konü, ihsa nyali müchizache, ta hibai bekhyah khüdula, nührü palu turü yocho nyinü, arüh nguchila, totaya le konü lümchire, Tsingrangba-nü nührü khyang ala müwajüng, ko Tsingrangba lümchung thsakhang la, müya liba bekhyah atsa khüdula, ihsa shirtanung, ta hütsü müchidashi, nührü palu akang khümtanü, ko lede, Tsingrangba te dangkhidangnangnü, abi shandan linungba, ih nührü sir nü kihchire, maso. Young adult students ti, nührü atümung te Tsingrangba amüi salam chomüchire, ihsa limih la athsabarü lichoku, anyali ihsa class mükyonü royale, tangi nührü atümung palu kula azengtacho lede kiyale ko ihnü lümchire, ihsa atümung dangkhidangnang la du mükapnü Tsingrangba te chingeda linung, Tsingrangba nü nührü atümung müwajüng. Hello, azarüti, nührü atümung tsü du lile ko lümchire, sir nü nührü künang bisanü yale, ihsa bekhyah müzachonü anyali müshirtache dangi sü, tsünü shirtanung wa Tsingrangba ha, kihchinü yanung, tabo, nührü atümung kula pümde, turü yocho nyinü pümsohnyire, Tsingrangba nü nührü müire. Hello, azarüti, lümchire, nührü apüm lede ri, yocho nyinü, dangkhidangnangnü, khi thsanü, künyangnü pümyale ko lümchire, Ihsa apüm thali anyüh peli müshitashi, nührü apüm künyangnü pümnü. Salam nü, bye bye.